community. Message dä bä kam Nuɔri in general. Nuɔr mi wä video dä jek message dä wek kä ji̱. Liɛŋ a bi wä liŋ a mɔ gua̱a̱th ji̱. Ji̱ cieŋ dä, let's be honest. Kuanɛ ben kä reality. Ti diɛɛl a la yɛn rual thi̱n kä internet ɛ nonsense. Cikɛ lät. They will not work. Cikɛ bi lät. Thiaŋ wä ŋi̱i̱c a rɔ kɛ system in te kä Junub bia dap. System in te kä Junub go̱rɛ bia dap ni jɛ. Ni wä bia kulɛ wä rɛc. Trust me. Yi lakin dia lät in dee kɛ ŋuni kiɛn rɔl jɛn thin internet ɛ jɛ yuee bɛ na ɛ wuɔr kɔr jɔn. System mi de thin ŋi̱i̱c jɛ ni kɛ ko bia adapted. Ŋi̱i̱c jɛ ni kɛ ko system mi de thin. Wanɛ yɛ wä rom thin. Cua rɔ par ciɛ tak. Kɔn dan hey, no. Thilɛ gua̱th yɛ naŋ thin. It's not going to work. Thilɛ election, thilɛ election this year. Thilɛ jɛ thaar, thilɛ jɛ thaar a jɛ. Ti yɛn kɛ long way to go. But the system mi te wi̱cä. Go̱r ni wee bia wä rɛc kɛ jɛ. Ni wee bia system bia adapted. Thilɛ yɛ freedom dun dɔŋ mi gɔr mi dɔŋ mi go̱r yɛn. System mi te wi̱cä ɣɔn ni jɛ bia wä rɛc kɛ. System. Kɛ mi näk yɛ system. Cäŋ ni kɔn fanan mi ya kɔn a fanan. Mi ti di mi kur a court. Kɛ kɛn you are not in the right track. La naŋ 2 hour, you are in the mess because you did not get the key of the song. You need to get the key of the song. It will just take you 30 minutes. That song will finish. Mi riɔr yɛ system. Thilɛ Nuɔr freedom mi bia wä jɛ go̱l a gɛr wä Sudanese diaal tekɛ freedom. Go̱r ni wä in bia system Junub Sudan a dap kɛ jɛ in bia inter. Cua rɔ par cɛ tak cua cɛŋ yɛ kuël kiɛ wan. Ji̱ muɔ̱ndun. Ni din kɔn ci system liŋ cɔl yɛn ŋɛ Nuɔr weu. Please, it's a time to stop all this nonsense. Thilɛ gua̱th bia cop thin. Trust me. We've been dealing with this for many years. For many years. Better learn how to adapt the system. Mi näk yɛ system. The same shit here kä Ethiopia. Näk yɛ kɛ system. System is the one who killing you guys. Jɛ näk yɛ mɔ system. Ŋi̱i̱c rɔ kɛ system in lɛt kɛ do̱r in kɔŋ. And they're doing well with it. Then it jekdi. That should be the foreground. Hey, ba election cuŋ. Hey, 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 hey. All this nonsense is nonsense and it's all rubbish. This is rubbish. Go̱r ni wä in this system. Bia rɔ liŋ kɛ jɛ, the system agree kɛ yɛ, kä system bɛ agree kɛ yɛ. And then will be better for all of us. Will be better for all of us. It's a time to wake up from that dream. That election. Ciɛn politician push. But I think I know better than all of you tin te kä internet. Gua ti diaal kɔn kɔ yɛn ŋä jak kɔk ti wi̱i̱ wä ni jiɛn ku yɛn mɛ lɛ biɛn. The main problem here is system. Cä ni rolling rieth mɛ bi pay ben thin mɛ kac thin. Ti ri la ti kɛ rik ti ŋuan because you just jump in, boom. Kui̱ci min wä cuec, kui̱ci min wä cam. Ni wi̱c ca rɔ mi pay gɛɛ thin la lor thɔr biɛli. La lor thɔr biɛli because you don't know the system of the road. Jɛn a la rɔ kä Junub Sudan. I'm not there. I'm ciɛn politician. Kɛ guɛc dee ji̱ dhuaar ni Nuɔri. Canɛ na cul gɛ rual kä Facebook every year. No. A time to stop that nonsense. We have to adapt the system. In kualɛ nɛ kɔn kɔ mɛn mɛ riɔr kɔn ɛ system. Thilɛ gua̱th bia freedom dun jek thin gɛr ɣöö Junub kɛ li̱w cɛ tekɛ freedom. Ɛn ɣöö bɛ kulɛ lɛt. You guys on your own. Ci kɔn bo̱o̱rɛ jɛ kɔn diaal a banɛ system adapt all of us. No. I have to do it in my own way. You have to do it in your own ways. Your system into which bi tekɛ jɛ di cɛ ibi näk. Ko system mi kɛn yɛ rɔ liŋ bɛ inäk. Mi ci system understand, you will be okay. A yɛn ɛ cockroach mi wi̱i̱ dap duëël. Dee ji̱ riɔr. Koc ciëndɛ ŋäcɛ kɔn ɔ rɔ. Ŋäcɛ gua̱th in cɛ nyin kɛ tɔ̱ thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱ri, it's time to stop all this nonsense. Hey Nuɔ̱ɔ̱ri this, hey Nuɔ̱ɔ̱ri that, hey Nuɔ̱ɔ̱ri this, hey Nuɔ̱ɔ̱ri this, Nuɔ̱ɔ̱ri that. No. It's a time to learn. Ni de la win kä cikɛ rual. How do they do it? Lät kɛn ɛ di kä cikɛ rual make. They don't make noise and they are winning every day. They're building new houses, they're buying car, they have a thing that a Gatwec should have. But general, hey, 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 no. We have to go and to learn the system. Instead of making noise every day, every, hey, hey, Nuɔ̱ɔ̱ri, hey, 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 no. We like a monkey. Cɛ kɔn ɛ gɔŋ ti rual wä jiɛn ti gör ɛ kɔt. We have to adapt the system. Stop living in fear. South Sudan ɛ wä ja̱a̱ni kä ji̱n wi̱c wan. The same thing here kä Ethiopia. That why kä cɛn kɔn cɛ kɛ kɔw. Cɛ kɔn kɛ tak. We have to adapt the system. And then that's it. Ba good for all of us. Stop all this rubbish. Stop all this rubbish. It's been years. Problem dun, adapt the system. Forget about all this election tin kua cuŋ yɔ Nuɔr kuɔ nhiam. According to min ti wi̱i̱dun. Bia Ja̱a̱ŋ kueŋni, bia Tɛɛt kueŋni, bia Bär kueŋni, bia kɛn dot Junub diaal bia kueŋni. Kɛ ciakɛ bo̱o̱ lar jiäkä kɛ ɣöö i̱ ci yɛn ɛ kuäär. System ŋot bɛ yɛ bɛ näk. Kä ti yɛn wi̱i̱ kɔm. System bɛ yɛ näk too. Ciɛ min cä lat yɛn wän min näk yɛ min riɔ̱ɔ̱r kɔn all of us. Ɛ system. Ɛ cäŋ cakɔ kueŋ nhiam dun ram ɛ go̱o̱r yɛn ɛmɛ ya kueŋ wi̱i̱dan diaal all of us. Ciakɛ dhi ben cieŋ ɛ jiäkä kɛ ɣöö i̱ te ni Nuɔ̱ɔ̱r kuäärä. No. Ŋot ɛn system bɛ pa̱ny kuɔr yɔ̱r. Kä te ni yɛn nhiam system ɛ. Kɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t wec yɛ käp. The law of the country will be kɛ yɛ ben yɛn. The problem is talk about nɛmɛ duŋ ja̱a̱ni, nɛmɛ duŋ Tɛɛt, nɛmɛ duŋ Bär. All of us, we are in one box. All of us, think nyam gɔaa. We all in one box. We have to accept one another. Especially yɛn ji̱ dhɔra Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ better wä system bi adapted. Bia rɔ kul ji̱ gua̱a̱th bia nyuuthin. Running away like Tom and Jerry. Barking like a monkey on the street on Facebook every year. Cä yɛ bi luäŋ kɛ luäk. Cia wee cueny ɛn tharun Ethiopia. Cieŋ yɛn wee yɛn i̱ bi jiɛn thi̱n kä wecdun. Cia wee cueny yɛn kä South Sudan. It's not working. Bia wä nikɛ. Bia wä nikɛ. Stop living in fear. Africa, South Sudan, a jɛn ciɛ nan. Tɛnɛ ja̱ŋ nhiam, tɛnɛ tɛth nhiam, ji̱n Gatwec. System ɛ lɛt kɛ ni di kɔŋ. Go̱rɛ. Ji̱ kam kɛ password log in. Bi rɔ wä jiɛk Rome rɛc ɔ. System yɛn kɛ Ethiopia. Kɛ ji̱n Ethiopia citizen. A ji̱ kam kɛ password log in. Then bi system wä jiɛk rɛc ɔ. Bi rɔ wä jiɛk Rome. It's very simple and easy. Every year, Nuɔri this, Nuɔri that, ca Nuɔri lɛ. Why? Why are we running from reality? Ŋuɔc kɔn ni. Ɛŋu la ya kuak ni yɛ mi ca ni ni kɔŋ lɛ kɔk? Ɛŋa lɛ ya kɔk? Cieŋ ni dhor guur mi cieŋ rɔ gɔp gɔp thi̱n lɛ gaat guur ya yak. Dhor guur in dap ji̱ thi̱n. Mi cieŋ rɔ gɔp gɔp. La ya yak a gaat guur cia tik ɛ rom. Dhor guur in dap kɛ ji̱ thi̱n i̱ guur. Mi ti gɔp gɔp la cia ruɔk kɛnɛ kuany. Ji̱ loser. Cia ti kɛ rom tɔw. Because ŋäc gaat guur ɛ ciek ku ken bɛ ŋuany piny. Ɛ jɛn ta̱a̱ bi te jɛ kä Junub Sudan. Bɛ kɔn naŋ 50 years. Forget about it. There's no election. Forget about it. A better wä bia accept ni jɛ ni this is jɛn in ci tuɔɔk. We have to go with the politics. Jɛn nan in go̱o̱r a dee kam yɛn walɛ kɛ cieŋ kɛ bäŋuan. Kä pay bärɔw ci lɔ tɛth. Ɛn wee cä nyɔk kɛ cɔp.